Oke, setelah dirasa cukup, kita matikan kompornya. Kita pindahkan jeruk nipisnya yang sudah dibakar, jeruk nipis yang sudah dibakar, kemudian kita kasih. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, ketemu lagi di channel kita. Hari ini kita akan coba untuk berbagi tips bagaimana mengobati penyakit batuk ya. Batuk ini seringkali mengganggu konsentrasi kita belajar, konsentrasi kita bekerja, ataupun konsentrasi kita ketika tidur. Nah, teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara mengobati batuk secara herbal dan alami. Yuk, ini bahan-bahannya. Yang pertama, kalian harus siapkan ini jeruk nipis. Ya, jeruk nipis kita pilih yang sudah berair, sudah mengandung air, jangan terlalu kecil seperti ini. Kemudian kita siapkan pisau, kemudian kecap asin ya. Bahan-bahannya lengkap. Jeruk nipisnya ini nanti akan kita bakar, teman-teman. Oke, sebelumnya kita hidupkan kompornya terlebih dahulu ya. Kita bakar sehingga jeruk nipis ini nanti akan menghasilkan air ya. Kita bakar. Oke, kita kecilkan sedikit dulu apinya. Kita bakar kurang lebih 2 menit, teman-teman, sehingga akan terjadi reaksi panas di jeruk nipisnya. Jeruk nipisnya udah mulai mengeluarkan minyak. Sebentar lagi akan kita angkat. Kita bolak-balikan supaya panasnya merata nih, teman-teman. Oke, setelah dirasa cukup, kita matikan kompornya. Dan kita pindahkan jeruk nipisnya yang sudah dibakar. Ini berubah wujudnya agak sedikit gelap. Baik, jeruk nipis ini akan kita potong belah dua. Kita akan potong seperti ini. Mantap sekali, teman-teman. Udah banyak sekali airnya nih. Nah, seperti ini jeruk nipis yang udah dibakar, kemudian kita kasih kecap asinnya. Wow, panas sekali nih. Ini seperti ini, teman-teman. Ya, segitu. Kemudian kita
satukan kembali seperti ini. Nah, setelah ini kita akan minum, peras langsung ke dalam mulut kita, diperas airnya. Kita peras. Kita peras teman-teman sampai airnya benar-benar habis. Nah, seperti ini jadinya teman-teman. Nah, ini kita rutin minum di pagi hari, siang dan sore hari, dan insya Allah bantu kita akan benar-benar sembuh. Oke, terima kasih video kita kali ini. Jika kalian suka, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.